tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong inam sunga thilsoh ho jat chom chom aum kit in, hiche ho jong hin sei u hitin, chule mi tampin thudoh nahin bol dungjui uva, US le Iran ho kiboina chungchang ho jong neokhat beh update thei umlou ham hin update in tia thu neihin doh bang uva chu neokhat jong tuni a hi gamdang thusoh ho jong neokhat update hin bol u hitin, mipin ihet theina diuvin a map ho mangcha a kona jong kihilna hin nei kit u hitin. Tuni eiho gamkai sunga, tuni hi 18 July 2026 ahitan, eiho nam sunga jong thilsoh jat chom chom ho chu imu diu ahin, tahchapa mi ni jong aman kit uve, NIA le Manipur Police ho kitho a, hiche Kacha Naga ho kithana, Milong mi gup kithana chungchanga hi mi ni NIA le Manipur Police kitho in mi ni ana mat be uve ti ho jong hi mu ahin, chule NIA ho hin tua jong hi pan alah jing u ahin, NIA case a hi eiho ipi lut nu jong hi tampi um ahin, ti chu eiho Kuki chate mi thum ambush kibola, Pastor Reverend ho ambush kibola, hichena chunga jong hi NIA case ana, NIA ho khutna ana kipe ahin. NIA ho in hiche case chu kala tauve, keihon tunia pat a kavetsui diu ahitai tia, abula ihung ha kiphin lai uva chu thusoh ahin bol u ahitan. Ahinla tuni chan geiya hi hichea ambush kibolna toh kisamkai a koima matdoh um nailou ahi. Ahinla alangkhat a hiche eiho mi thum Pastor Reverend ho ambush kibola kitha keu hilouva, khojat chom chom ho jong ichan ham khat a Milong ho hin eihin attack peh uva, ikho iveng ahal hah uva, leikot jong, tunaicha ho gasei leu hen leikot ahin, ahilou lenglong ahin, hiche lai ho ahal hahna chunga jong imacha tuni chan geiya hiche toh kisamkai a jong hi tuni chan geiya Manipur Police hen, NIA hihen, Centre Force hihen, imacha case um nailou ahin. Ahinla alangkhat langa gave leu chun tunia Milong ho mi gup thi ho chungchanga tuni chan geiya amipi hon pan alah uva, dingkhom uva, hoitah a government pressure abol jing jeh uva, tunia hi amaho chungchang kikhola, hiche toh kisamkai ahi, ama hi hiche uva chu akhut ana lhunglut in, amaho toh hitia hi ana jaokhom e tia hi ngohna jat chom chom um a, Kuki chate hi kikiman jeng chu ahile, hiche keu chu ahipon, tunaicha thilsoh khat jong gasei kit leu hen, Assam Rifle mi ni Centre Force ho ambush abol uva akaplih u chu. Hiche akaplih nauva jong hi Tangkhul ho jong mi ni lang amandoh uve, ahilouleh mi li lang aman uve ti ho jong hi kihe kit chu. Ahivanga chu Kuki chate eitha uva, ikho iveng ahal hahna chung uva hi tuni chan geiya Centre hihen, State hihen, inam sung, igam sung uva ithiltoh pau angaikhoh lou dan hi ivetna hile, tunia inampi lhahsap jeh ahi ti hi mi jousen iga het theina diuva iphon u ahin, NIA hin tuni chan geiya eihon case ibol ho ahilou vaile, eiho eithat ho, vetsahna Pu Vungzagin Valte ahin, i MLA khat nu ahin. Hiche MLA khat kithana chunga jong koima hiche toh kisamkai ahilouleh hiche thilsoh jeh a ama jong hi interrogation bol dingin akiman e ti ho jong hi kihe khalou na. Ahile tua isopinu Keutola lam ana jotsah uva, ana chesah nauva chu, Modi ahung hamdoh jeh a chu mi li ham khat ana mat uva. Hichea mi li amat ho jong chu bail ape uva, tua hi athu kiseidoh kit talou, itobang gotna kipe am, ahilouleh ichan geiya justice amu ham ti jong kisei kit talou ahi na. Hiche ho jong chu kisei kit talou. Aban le tunaicha thilsoh a, Meitei hon eitha chu thuchom hitale. Tangkhul ho le Milong ho kitho a, akhu akhu a attack abol uva, eithapi uva, alangkhat na, Ukhrul gamkai sung hihen Kamjong District lang hijongle, hiche langa jong, veng sunga hou lamkai ho jong, ichan geiya a-engbol uva, athau ham ti ho jong hi, ihet soh kei u ahi. Hiche na chunga jong hi, koimachan imacha kiseidoh lou, aban le Indian government le state government in jong imacha natohna action eiho chunga thilsoh ho chunga hi imacha kibol lou pa hi ivetna hile, achang le hin lainat aumin, amasa jong KZC hon jong Delhi Press Club ma ana seina uva jong chu ana phongdoh tauvin, tu le tu a kagamsung kanamsung u aboina ahi Center Force in sihneina, langneina neiya natong hih hen. Kitohchatna, anatoh jouseu, athilbol jouseu, Meitei hihen, Tangkhul hihen, Milong hihen, Kuki chi hijongle, athilbol u kibangchatna bol u hen, sihneina bol hih hen, ti jong hi ana phondoh sau ahin. Tuni a hi Kuki chate kathi uvin, Kuki chate kathi ban uva jong, Kuki chate sung mama a operation nabol uvin, search operation nabol uvin, Kuki chate kimanman jing. Ahinla Kuki chate athi jong, a victim jong Kuki kihi kit. Ahinla hichea ahin kap ho, thinglhang mi hita ta, phaicham mi hita ta, hiche ho kah a imacha operation kibol a, hiche toh kisamkai a ama kiman ahi ti mongmong aumdoh lou pa hi ivetna hile, da um akisa in, thasit jong aumin, aban le eiho mitmo jeh jong hintin, ikilungtoh lou jeh u jong hintin, mi khenkhat video kap them lou jeh a jong, hiche tobang eiho chunga action hung lhunglhung jeng dan a jong hi, iga hetthei na diuva neocha iga seisao jep u ahin, tuhin, news langa ga lut taleu hen. Tua isei bang uva chu NIA le Manipur Police, Manipur Police kithokhom a mi ni ana man kit nauve ti hi chu. Hiche amat ho hi Kangpokpi gamkai sung, Kangpokpi District sunga amat kit u ahin. Hichea amat teni jong hi tuni a chu, NIA in police khut na ana pelut e ti ho jong chu mu ahin. Police, Manipur Police a kona thusoh hung kijih ho jong chu imu soh kei diu ahin. Tuni 18 July 2026 nikho chun, hiche mi gup kithana toh kisamkai a, amaho jong hi ajao e ti ngohna neiya, Lungoulal Vaiphei le Lunminthang Sitlhou amani jong hi, hiche toh, hiche case toh chun kimat ahi ti ahi Manipur Police hon ana man uve ti ho jong chu mu ahin. Hiche jeh a hi masanga pat a kasei ahin. Kuki chate hin ahithei ahile Meitei government dalha taute. I gamsung uva i active sah laiseuva, i gamsung uva amahon, eimi mama ahiuvin police ho jong na. Eimi ho police ho chu mangcha a NIA in tuni a hi alampi akohsah uva, amahon na atoh toh jing thei u chu. Hijeh a hi, ahithei ahile tuni a hi toh da leu hen. Eiho Manipur police a kium da tale. I gamsung u hi center in, center force in, anop nop a operation abol thei lou chu. Hiche operation abolna dinga chu, state police ngai chu, state force jao louva chu, center force in anop nopna a chu, special order ahilou vaile, center a kona, guhthimcha ahiloule, secret tah a thilbol ahiloule, special tah a order amu louva ahile chun, center force in state force jao louva, state khat sunga chu operation anop nop a abol thei lou hi chu. Hiche ho hi dan hoi phatechan ahechen u hitin, phatechan asim ji leu hen. Hiche hi iboi lou diu ahin, ahinla tua hi gave leu chun Milong ho ahiuvin, Meitei ho ahiuvin, Tangkhul ho ahiuvin, akhosunga jong center force alutsah lou u, akhosung uva, alamlhah diu nasan gei jong permission apeh lou chu. Ipi jeh inem tile hiche ho kilhalut hen lang hile, amaho hi CID tobang ahiuvin. Kho le veng, amun ho hi phatetah a vetsil diu, hiche itih tah le na ahin toh diu ham ti kisei thei lou ahin. Hijeh chun hiche ho hi igamsung uva lutsah lou ding ahi tia atin jing u chu. Atin uva ahile Central Force hon jong imacha bol thei lou. Aban le Melong gamsung hihen Meitei gamsunga hijongle a police ho hin ichan geiya Central Force jong kap ngam hela amipi adinpiu ham ti ho jong chu imu ahin. Masanga Kuki le Meitei kidou uva jong chu alhangpi a Kuki chate hin kap ma thal hin mangcha a, ahilouleh Kuki chate thana dinga thal kimangcha ho jouse chu veleu chun Manipur government in supply bol chu a thal seh seh supply bol hilou, a state force ho nasan gei jong jaova Kuki chate ikap u hi chu. Hiche tobang state force ho chu tuni chan geiya eiho Kuki chaten dalhah dinga ki-it mama tuni chan geiya eiho hiche lah a chu kijao jao kit nalai na. Hijeh a hi inam sung u hi genthei hahsatna itohna ho hi lhasam deh louva tuni chan geiya hi igenthei hahsatnau hi a ol mala a hi hung sang deu deu, hung sang deu deu jing. Eiho chu min sum themkhat eipeh a, hichea chu neipui in amau chu nahet nam tile kahe e tia report kipe chet chet jing thei chu. Ahivanga chu Tangkhul ho le Meitei ho panlah dan ho gah veleu chun, tunaicha a jong Leimakhong boina a jong chu army hon ahung, army ho chu nachat val tauve tia commando hon thal kikukpi uva, hita chu adinpi jing u chu. Aban le Sekmai langa jong Meitei thingnoi ho man dinga Central Force ho akitol uva, police ho ahung pan uva hile aboi tia police maiya gari khat agakham uva, bulletproof gari ho agakoi uva, police ho hung potdoh theilouna dinga akoi uva ahile, police ho hung lunghang kit nauva, hita chu Central Force ho thal jong akuk khum kit u ahin. Hiche tobanga chu min ajat anam a dinga pan alah khom u ahin, ahinla tunia hi eiho gamsunga hi ivetna hile, eiho miho nasan gei jong hi tunia imi isa mama CID a pang dan a hi akimun, hijeh hin phamo akisa lheh jengin ahi. Tunia jong hiche kachan a kaho mi gup thina seh seh a Kuki chate mi 15 val kithi ta a, ahivanga amaho thisan chu amantam dehset tobanga igamsung inamsung uva anatohna ho kilungtoh tah a kiphin uva highway ho blockade abolna san u jong tuni chan geiya state le Central Force ho kitho a jong hi imacha aboldoh thei nailou ahin, hiche bana jong chu agamsung uva Central Force ho operation bol hon ami asa ahin mat jeh a, agangthei lampen a hin lhadoh uvin tia Assam Rifle ho camp bul uva agari ho nasan gei ahalpeh u ahivanga, hichea sepai gari hal hihen, akoi chu hijongle amaho chung jenga jong hi action alah ngam lou ahin, ahinla tunia hichea kachan a kaho mi gup thi jeh a Kuki chate aban abana NIA ahin, Manipur Police ho ahiuvin, hita eiho lah a pasi mal banga khat khat na ihin maldoh doh jing pau hi igel ahile chun lainat um ahi. Hiche toh kisamkai deuva jong hi tunia jong chu gah veleu chun Sapermeina langa jong hi NIA ho ahung lut kit uvin, NIA ho hin mi thum ahin man uve ti, mi thum ahin mat phat uva chu mipi ana kikhom kit uva, ana tin kit uva, hita chu ana kihoupi uva ahile NIA ho chun thudohna anei uvin, ahinla hichea mi thum amat ho chu ana lhadoh kit tauve ti ahin, boina umlou helin, hita chu ana thu adoh jou uva chu ana kikhen tauve ti ho jong chu mu ahin. Hiche tobanga hi civil mi ho phatetah a ipankhom uva, lung kitoh tah a idinkhom teng uleh Central Force in jong imacha abol theilou ahin, ahinla eiho te hi ikilungtoh ji lou teng uleh hin boi ji ahin. Tua jong hi idemand pau hi eiho Kangpokpi gamkai sunga i kiphin uva ahile, Lamka ho nomtah a kium, Tengnoupal nomtah a kium, Chandel nomtah a kium, Ukhrul Kamjong hiche ho jong thipbeh a kium chu, Noney District, Tamenglong District tia i umna ho jouse jong thipbeh a um chu. Ahile Lamka ahung boi kha ta ahile, adang chengcheng kithip kit na, Lamka sung bou boi kit na, hita chu kium chu. Ahi, hiche ho jouse hi masanga pat a kasei ahin. Connectivity na, communication gap umsah pou te. Agamkai sunga leader hon ahithei ahile kijatou tin, na khat i toh diuva, rally khat i che diuva, protest khat i bol diuva, ahilouleh demand khat i nei diuva ahile, kilungtoh tah a dingkhom u hitin bol ji leu hen. Tunia i thilbol i natoh ho jouse active ahilouleh effective ding ahin, ahinla hiche ho chu aum ji lou tengle hin, eiho Kuki chaten i thilbol u hi hoi lheh hen lang, dih lheh jongle koiman eina sahpeh lou ahi. Hijeh chun tunia hi Kangpokpi gamkai sunga i gam i nam a dinga panla leader khat ahung kimat ta ahile, muntina Kuki chate chenna jouse, district jouse a chu kiphinna kinei hen lang, hiche tobang nabolna chung uva nahin lhadoh lou uva ahile, ka gamkai sung uva hiche tobang um thei lou ding ahi. State force kisumang ding ahitai. Hiche ho tahsan thei ahipoi tia hi pan kila le tunia hi ichan ham khat a i lolhin diu chu. Avetsahna dingin gasei be kit leu hen. Kuki chaten tunia hi i lam jot pau hi adih a jot leu hen matah i mu diu chu. Meitei ho le Tangkhul hon veleu chun, agamsung, India gamsunga kichenga, ahivanga, Naga ho bang chu i vetna hile, constitution atuma del u, flag jong atuma del ngam u chu. Ahi Meitei ho langkhat a gave kit leu hen, Meitei hon agamsung uva state force ho tilouva, center force ho jouse amun muna kheldoh ding ahi, amun muna hiche ho jouse lahdoh ding ahi tia adel u le, adeldoh jou u chu. Assam Rifle ho jong, 9 Assam, example a chu, 9 Assam Rifle ho bang chu phasah lou uva ahile, nasatah a kiphinna anei uva ahile, 9 Assam jouse kitoldoh a hichea chu 21 Assam ham khat chu ahin koilut kit u chu, athah ahin koi kit jing u chu. Hiche tobanga hi min anam pumpi kithoa pan alah tengle thil ho hi chal thei ahin. Ahinla eiho hi, tunia hi, eihon state force jong kadeipoi kiti ahivanga kiladoh joulou, na, kiladoh joulou chu. Eiho sung jeng sea jong hi kisumang joulou chu. Amaho chun asuhmang jeng u chu la. Na, agamsung uva center force umlou ding ahi tile, nasatah a kiphinna nei uva, hita chu anodoh jeng u. Eiho chun ideilouna sasa a jong kinodoh joulou. Amaho chu alangkhat a Meitei ahin, kacha Naga ho ahiuvin, tuni chan geiya hi Manipur gamsunga dinga hi kiphinna anei nei jeng vang uva hi eiho tobanga demand lentah neiya, a future diu vea koima demand bol umlou chu, eiho chu demand hoitah kineiya. Hiche keiho hi achanga kivaihopna kadei tauve. Kachang uva kagamsung kivetkol tauvinge tia kiphin ahivanga chu koimacha tunia hi igam inam vekol ding le igam inam a dinga government thah phu a, alui kadeipoi iti pau paingam kiumlou chu. Hijeh a hi inam sung u lhasam mama ahi ti jong hi kaseidoh nomin. Tua jong hi Nagaland gamkai sunga jong hi Naga mina akiminvo jeh uva hi Nagaland gamkai sunga lengmei ho lamkaina a hi meeting ho abol uvin, Naga ho koima atuma ading ding umtalou ding ahi, aboncha kiding khom ding ahitai. Koima ama machama ding umtalou ding ahi tia jong hi thuphon ana bol uve ti jong chu mu ahin. Hiche tobanga hi min ajat anam pohnatna neiya, leader in kikhopna khat ahin neiya ahile, thulhuhna khat anei chu. Eiho chu inam sung igam sung uva leader ijat vei kikhom hitam, igam inam a dinga panla MLA hihen, SOO hihen, CSO hihen, KZC ho hijongle, itobanga ikikhop khom uva, meeting inei nei jeng vang uva hi. Tuni a hichea Naga hon decision alah tabang jong kiladoh thei nailou chu. Amaho chu khatvei seh seh meeting anei nau chu. Ahile, khatvei seh seh meeting anei vang uva chu, athuphon pau chu gave leu chun, tuni a pat a koimacha Naga achanga ding talou ding hi. Naga khat ahung kitoh kha le, adang jouse atoh kha ahi, tina tobang hi chu. Hiche tobanga hi min decision alah ahin. Eiho chu i leader ho itobanga kikhom henlang, itobanga natong jongleu, kitohna ding mong mong, i standpoint diu khat, i dinna diu, amun jong kiseidoh theilou, i din ding dan u a point jong kiseidoh theilou khat na i um pau hi i vetna hile chun, lainat um tah ahiuve ti chu i ga phon thei kit u ahin, chule Arunachal gamkai sunga NSCN-R ho jong hi tuni a chu surrender ana kibol uvin, Arunachal Police ahin, ahilouva ahile Assam Rifle, CRPF ho masanga hi, hiche NSCN-R militant ijat ham khat hin kisurrender na ana bol uvin, athal ho jong ana pedoh uve ti ho jong chu mu ahi kit in ahi. Eiho gamkai sung, Kangpokpi gamkai sunga Kotlen kho koma zero point a jong hi security force hon check ana bol uvin ahile, hichea jong hi veleu chun state force le center force kithoa operation abol u chu, hiche eiho gamkai sung mong mong a hi state force active lou hita henlang hile tuni a hi eiho a dinga hi eihon kisemdoh thei hih jongle, center in vai ahin hop ma, Kuki chate a dinga, chomkhat a dinga, nangho hiche hi state police nahiuve, nangho center kithopi dinga hiche nahi diu ahi ti pa jong hi center in eigonpeh mai thei u ta chu. Ahivanga hi eiho hin tuni chan geiya hiche Meitei government kadei pouve tia i kam uva, i sapsap vang uva, i lungthim, i tahsan, i dalhah theilou jeh uva, tuni a jong center force le state force ho kithokhoma, hiche zero point langa hi operation ana bol uvin ahile, galmanchah tamtah le achang ho jong tampi ana mandoh kit uve ti ho jong chu mu ahi kit in ahi. Tuhin gamdang thusoh neocha ga update leu hen, US hin ni sagi sung hi tanglou hela Iran gamkai sung hi attack abol ahin. Tuchung US in ni sagi sung attack abolna a hi military ti chu sepai ho, agal van koina ho ahilouva ahile, avanleng koina ho, a missile koina ho seh seh ahi tapon, tuchunga hi civil property ho jong hi target abol tauve ti jong chu mu ahin, civil property iti tengle, lamlen, lamlhahna bridge, lei kido thupi tahtah ho ahin, factory len tahtah ho ahin, hiche ho jong hi tuni a hi USA in ni sagi sung attack abolna a hi target ana bolin, civil property ho jong ichan ham khat a infrastructure ho jong ana suse lheh jenge ti ho jong hi mu ahin. Hijeh chun tuni a chu Iran a kona thuphon khat hung kit chu ahile, Iran gamkai sunga US in hiche tobanga kijom thala attack ahin bolna hi ahin che jompi a, tuni lhah jeng jong hi, tujan jeng jong hi, itiham khat a US in ahin attack teitei a, civil property ho target ahin bol kit na hile chun, keihon jong kabol thei chan kabol diu, Kuwait ahin, ahilouleh Bahrain ahin, Jordan ahin, Saudi Arabian ahin, Iraq ahin, hiche ho mun a US base army camp ho jong hi ichan ham khat a attack kabol kit diu ahi tia hi gihna ahin bol uve ti jong chu mu ahin. Hiche gamkai sunga um ho hi Gulf kiti a kiminvo ahin. Hiche lai mun a US thil, US base koi ho, hiche gam ho jong hi keihon attack kabol diu ahitai. Ajeh chu US in milham ho property nasan gei jong attack abol tah jeh in, tuni a hi avetsahnan Saudi Arabian gam sunga hi US base aum ahile, US base seh seh chu target kibol talou ding, Saudi Arabian gamkai jouse chu target kabol diu, missile kakap lut diu ahi, ti chan gei a hi gihna abol u ahitan, tu le tu a hi eiho lungmong tah i um uva, ahilouleh World Cup vet ding hi ti ding kha ti ding tah i kikot vang uva hi, Kuwait lang ahin, Jordan lang ahin, hiche Gulf country ho sese hi ajan, asun ajan a hi imut theilou, tou theilou hita chu lunggim tah a hi hinkho mang jing ahiuve ti jong chu iga het theina diuva iphon u ahin, ahile tua chu Iran in ipi bol a, US in Iran target abol ahile, Iran in US hi target bol talouva, hiche langa Saudi Arabian ho ahilouleh Iraq, Syria ti ho, Egypt ti ho hi target abol got ham ti ahile, hiche lai mun ho a hi US in military base akoi chu. US ho hin Iraq, hiche target ahin bol hi US gamkai sunga hiche langa kona pat a hi target ahin bol a akap hilou hel chu. Hiche va kona hi hunga, hiche lai lah a hi pansao chu amaho hi na. Saudi Arabian ahin, UAE ahin, Kuwait ahin, Qatar ahin, hiche lai mun ho a hi pansao a, hiche lai a kona hi amaho hin gal akap khum u chu. Thal ho, missile ho hi akap khum u. Hijeh a chu Iran in tu chunga hi koi tabang hiche lai gamkai sunga um hon US base akoi uva ahile, hiche ho chu US in ka gamsung attack ahin bol teng le, hiche gamkai sunga chu US base umna sese chu target kibol talou ding, agam pumpi a keihon jong civil property ho target thei chan ka target nauva, ka suhgenthei diu ahitai tia jong hi thuphon ahin bol uve ti jong hi mu ahin, alangkhat langa amasa jong chu Iran ho vanleng hung lenga hiche Sanaa kitina a hi chuh go ahin, ahinla hiche chu Yemen government hin aphal lou jeh chun hiche lai ho jong chu missile strike ana bol uvin ahile, missile na kap khum uvin ahile, hiche lai muna kinga ding lai chu kinga thei talouvin, hiche Hodeidah kitina mun lang peh a hi, hiche lang jong Houthi ho mama ahiuvin, hiche langa hi ana kinga in, hiche akingahna ding dol a kinga thei talouva, aning lang peh a hung kinga jeh chun, hiche lai a ana vaidon ding ho chu alunghang kit uvin, tua jong hi Houthi kiti ho loi hin Saudi Arabian attack abol uve ti ho jong hi mu ahin, aning aning a hi agam ho hi ivet na hile, hita hi agamkai agamkai a hi ama ama pankhompi ti tobang a hi pan alah uva hita hi kitho jing u ahin. Alangkhat langa chu ivet na hile Saudi Arabia hi Houthi hon target abol aban le Iran hon san gei jong hin Saudi Arabian hi avet nom lou ahin. Ahinla Saudi Arabian hi Pakistan toh hin pact jong anei sau ahin. MOU ho jong sign abol uva, nang gam ahung attack ahile keiho jong attack tobanga kigel ding, keiho kahung kikum masat diu ahi ti ho chan gei jong hi agreement ho jong sign abol u ahin. Ahinla tu chunga hiche tobang thilsoh aum ahile Pakistan ho jong hi alunggim lheh uve ti chu. Amaho ajao diu ham, ajao lou diu ham ti hi ahin, tu le tu a jong hi Houthi ho jong hi Iran ho hin nasatah a thal ho ahin, manchah jat chom chom hi supply bol chu ipi jeh ham tile hiche lai lah a long hung kitol ho jong hi amaho hin control abol thei u ahi jeh chun nasatah a Iran hon jong Houthi ho hi asupport uve ti ho jong hi mu ahin, Iran hi tu le tu a hi Saudi Arabian le Pakistan jong hita chu akilungto e ti ahin, MOU sign jong le Iran le Pakistan jong hi gamgi khat ahi jeh a chu tua hi Pakistan in jong Iran hi alunghan ding deilouva, hita chu alung ahol jing ahin, alangkhat langa hichea Baluchistan hon jong tunia news ho chu ivet ahile chun Pakistan gamkai sunga um Baluchistan gamkai jouse hi 80% tabang hi kiladoh ahitai, hiche keiho control na noiya um ahin, 20% tabang vang hi Pakistan government noiya um nalai in, hiche jong hi agangthei lam pena kisutheng ding ahitai tia jong chu Baluchistan hon thuphon ho jong ahin bol u ahitan. Hiche chunga jong chu Pakistan hon imacha asei thei lou u ahin. Tua hi Pakistan hin adei khat chu ahile, hiche Iran toh jong hin kilungtoh tah a pankhom ding, kithokhom ding ti hi adei u ahin. Ipi jeh inem itile Pakistan gamkai sunga hiche Baluchistan area a sese hi Pakistan in hoitah a control abol jou lou ta chu. Ahile, hiche Iran gamkai sunga jong hiche lang se hi, hiche tep hi, hiche Baluchistan ho mama hi cheng kit u chu. Iran gam sunga jong hi. Hiche ho jong hin, ichan ham khat na Iran government hi asuboi u hi chu. Hijeh chun, hiche Pakistan gamkai sunga Baluchistan ho ahiuvin, ahilouleh Iran gamkai sunga Baluchistan ho ahiuvin. Hiche hon jong, Iran government asuboi, hiche langa Baluchistan in jong Pakistan government asuboi. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche government teni chu kilungtoh henlang, hiche teni hi kisuthip le ti pa hi, tu le tu ahi. Pakistan in jong alungtup khat ahin, ahinla, ama hin, Pakistan hin, Saudi Arabia toh jong hin MOU sign abol u ahin. Itiham khat na Iran in Saudi Arabian ahin attack kha ahile chun Pakistan in a sign bol dungjuia chu Saudi Arabian attack bol bol chu Pakistan attack bol a kigel a Pakistan in pan kila ding ahi tia MOU ana sign pa chu itiham khat na Iran in Saudi Arabian ahin attack ahile Pakistan jao ding ham, jao lou ding ham. Tunia aman agamkai bon, kivenbit jou louva, Saudi Arabian ahung kithopi ahile chun Iran Pakistan chunga ahung lunghan kit ding. Aban le Baluchistan ho hin support henlang, Iran hin, Pakistan Baluchistan ho hin support henlang le Pakistan chu nomtah a kichai theina lampi um ahin. Hiche tobanga hi geopolitical ho hi study ahile chun thil hi kihe ahin. Hijeh a chu tunia jong hi Kuki chaten jong thil umdan, galboi dan ho hi, hiche tobanga hi boi ji ahi ti pa chu ihet theina diuva iga phon thei u ahin, kidang tah khat chu ahile hiche, tu le tu a Iran in warning ahin bolna chunga hi UAE le Russia in chamna ahin sem go e ti ho jong hi mu ahin. US le Iran kikah a chamna umsah tauvin mipin athoh le le ti langa hi Russia hon asan gei in jong, hita chu chamna ahin sei uve ti ho hi mu ahin. Tuni chan gei a jong hi Russia le Ukraine kiboina jong hi chal lha jing nalai, amaho nasan jong tuni chan gei a tang nailou ahiuvin, hijongle tunia hi Russia in hita chu US le Iran kiboina chungchang a hi chamna um dinga jong hi ngehna ahin bol e ti chu iga phon thei u ahin. Tunia hiche gamdang thusoh ho iga seinauva kona jong ihet thei diu khat chu ahile, tunia eiho Kuki chate nam sunga jong khat le khat tribe, i tribe, i tribe ma i kitoh louna pau hi ipi ham tile, alen jo ding i kichuna jeh u. Hi keima gamkai hi chiti hi henlang, hi khuchi hi henlang, kei thunei jo hing katin, kei alen jo hinge ti lungput i nei jeh uva hi tunia Kuki chate kilungtoh thei lou ahi. Tunia hi aneo jo ding kichu henlang, khat le khat kichoisan dan kithem henlang, kipachat dan hi kithem henlang hile, tunia i nam sung uva leader hoi tahtah jong hung um ding, khat le khat jong kihu jo ding ahin. Ahinla alen jo ding i kichu uva, tuni kei, Chandel District sunga alen pen kahin, keiho thuneina ahin, Kangpokpi gamkai sunga thunei hon itobanga hat jongleu chun kagam sunga thu nanei thei lou ding ahi tia, area tobanga i kikhen jeh uva hi i nam sung, i gam sung lhahsapna hi um ahin, hiche ho jeh a hi masanga pat a kana seiyin, Unified Command khat um henlang, eiho hi khat a kipunkhom henlang, abonchauva tunia i gam i nam a dinga nam sepai hung kipedoh ho jouse jong khat na umkhom leu hen, i gamsung i namsung hi i chenkhompiu Kacha Naga ho ahiuvin, Meitei ho ahiuvin, ichan ham khat a i ja diu ahi tia akisei jing pen chu hiche tup le doi a chu kisei ji ahi ti pa chu i het theina diuva i ga phon u ahin, tuni Kuki News hin ve a hin ngai ho jouse na chung cheh uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.